Kakrabon RD block ni bising khopjak Purbo Tulamura Ponchayat o rega samungno twiwi jwngjal nukjakha. O saterni bagwi rega samung phaimani work order wngya swkangno samung tangjakha hinwi sakha kamini lukurok. Baksa khe samung khlai riyawi khorok 27 no samung khlai rikha, phiya khorok bachibani samung khlaimani mung tisajak hinwi silchakha lukurok. Yagulo patimano twiwi Kakrabonni BDO lukurok bai jwngjalno twiwi kok sana naikhe mungsa kok sayawi kiphilwi thangpaikha hinwi kok thumnairokno sakha. Rega samungni jwngjalno twiwi kha dulaijak Purbo Tulamura Ponchayatni lukurok. Din age chwngno iro ponchayat ni je RPM bai JRS chwngno ringkha, hwnkhe chwng ponchayat o phaikha. Hwnkhe chwng ponchayat o phaimani samung twinai meeting. Hwnkhe samung twi meeting khe samung puja ni samung phaikha bo. Puja ni samung phaikha khe bekhe tangnai hwnkhe saka je bo Purbo Tulamura o samung gorjong khlai khlai 55, 55 ni double wngnai, mane 110. Hwnkhe dorong Gurumura bwswk? 101. 101, borong Gurumura khlai 101. Erpore Koriamura khlai bwswk, yang phadi. 65. Koriamura khlai 65. Borong aro samung yakho, hwnkhe borok samung yakho khlai tini chini aro samung tangrwmani matro 27 jon. 27 jon khlai 2 din ni bwswk phai hisab khlai naidi. 27, 54 din se. Kintu iro tak phai chwng list hotat naiphaimani, list phai nukphaimani la, tini video phainani chwng khnaini phaimani, list o phai nukphaimani la, total 55 din bo list rijak. Wngla 15 din list rijak la, 15 din list o chwng je bumung naimani, ek ekjon neta rokni rokni si tin jon char jon khlai bumung aro sitokjak family ni. Kintu tai bar baki family la samung se maya sini aro. Wngla samung se maya khle samung ma tangya puja ni samung. Wngla abo sara teibo wngla samung ma tangya khle je samung tangya si already rang ongwi tongkha khle odingni, ar tei bar baki rasta bo tangjakya ongwi tongkha para go. Puja ni jehetu puja ni samung se khle samung ma tangya onek jon puja ni samung onek rasta bo baki wngkha tangya si jehetu rang wngkha khle. Wngla abono tak video phaikha, video phai chwng proshno khlai mansi video chwng bai kok sana naiya thangwi paio, samung bondo khlai maya hwnkhe chwng kha samung no norok kaham khlai jodi ubo khlai riya khle tang riya khle tama khlai khle tang riya tak bejal khlai ar samung no total off khlai khle khlai tongdi hwnkhe bono tama samung chwng off khlaiya samung chwng khlai khlai tangnai. Mane eklai no cholito samung off khlai mane ani daityo hekro kok sabo jono sadharon sabo. Wngla prothom saka borok ponchayat theke tangnai, ponchayat eklai khlainai, takla sam pujan samung phaiman bai eklai khlai rwgo. Hai wngla chwngla masa ma tangya, masa ma ubo khlaiya. Ar eklai je khoroksa nokni se tin char jon khlai nai tongkha khe, obo bai khlai wngnai. Chwng aboni bai no phaini tini ro phaikha. RPM no sungkha, JRS no sungkha, joto kisu khlaikha, borok kaham khlai chwng bai kok sana naiya, duar khai je tak thana nai tong. Aboni bai kisa nwngbo borokno kisa kok sungdi, a bepar no tongmung. Ar tei kaisa kok ang samung. O pujani samungno twinai, Gorjon Khola o, abo kuta, kuta bagwi rwjak Gorjon Khola 55 mendis, hwnkhe Koriamura o 65 mendis, Gulmura o 101 mendis khe bagwi rwkha borok so phaino. Hwnkhe aboni pore Gorjon Khola o samung tangri paikha, othocho work order se ongya kho samungni, borok list twi rwphaikha ta. 55 jonni, o abono twino, tini borok obo phailaimankha, abo bahai khe long. Ani bumung wngkha Rosik Chan Murasing GRS, Purbo Tulamura, ADC village. Kakrabon block under. Kakrabon block ni under o. Abono ang kwtal sokpai man sing khe rok. List o abo Kishore Debbarma twi rwphaikha ano. Kholo iro berajak tongmani borok list no mankha ta. Hwnkhe abono twino borok obo wngkha ta. Oito o abono siyon ta tabuk. Emne samung tang rwmani rok to ang siya abono kotojon samung tangkha abo to ang thik do kwrwi. Abo to borok se tang rwlaio. Iphuruni hoite samung tang hinwi je chwng sajakya borokno, mane abono ta samung to tangnani chwng sai rwjakya borokno. Busukni theke chwng sai se maya, hwnkhe tak borok je samani mote 27 jon samung tangjak hwnkhe 55 jonni list sokpaikha o hai kha. Ang sai maya abo. Somosya to tabuk je pujani samungno twi wnglaimani, pujani samung 2 din phaimani no twiwi, hwnkhe kaisa tai kaisa bodol rok borok puja work order bo wngya kho, borok chwng official no bo swnam, sungyawi borok samung tangwi kha kho hai hinwi tei masani borok rok sao, hwnkhe borok list bo rwphai kha, list rwphaimani chini ponchayat o rwphilangjak. Haiphano abo kuno work order bo wngya kho, kuno approve bo wngya, approve accept kuno wngya kho abo. Haini bagwi chwng oro chini official ni bagwi chwng abo liability kwrwi hinwi chwng uansugo. Tei chini uporni je sir chwng authority phai thangkha, borok bai bo kok salaio, borok no je borok bahai khe decision na, abo se chwng ponchayat khe decision mananw. Ang oroni in charge hisabe tongo, hwnkhe bo ponchayat Purbo Tulamura ADC village, Kakrabon.